kita bakal unboxing ini. Maaf ya nggak ada mereknya. Mereknya ada, cuman udah aku hilangin. Nggak boleh pakai merek. Oke, kita bakal buka. Susah banget. Nggak ada gunting nih. Biar lebih cantik, kita mau tengok pakai gunting ya guys. Aku lebih suka ini. Bismillahirrahmanirrahim. Susah kumpul nih. Oh, ini di lantai ya? Oh, coba ini. Dia di warung-warung terdekat. Ada. Sekarang kita coba buka yang ini. Oh, no. Gunting. Agak susah. Oke, kita coba ini. Ini asin atau hambar aja ya? Manis. Masih. Gini tadi yuk, direkam pakai HP. ASMR kayak kita waktu nonton. Wah. Biasanya aku kalau makan ini nggak mau karena apa? Karena keras. Dan ini empuk banget. Nah,